pangani click subscribe button kuti nthawi zonse mzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates. Ziwa mokombe. Ambe ndi nkhani yoti loya wa mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress MCP Richard Chimwendo Banda wadandaula kuti Achimwendo Banda kwasunga mosatsata malamulo. A George Jefferson Kadzipatike ati apolisi sanatsekulire Achimwendo Banda mlandu uliwonse ngakhale patha sabata zitatu tsopano kuchokera pomwe anawamanga. Iwo afotokoza zambiri. Current watu ndotino anamangidwa pa 12 December 2025 ndero wakhalali kundende masabata opitira atatu molingana malamulo amayenera ayimbidwe mlandu ndithu akamuuze milandu yake pa court kunena kuti inuyo mukuzengedwa mlandu wakuti ndipo iye uja ayankhepo kuti akukana mlandu akapena kuvomera zimene sizinachitike mpaka pano ndeti manena kuti nde kumusunga kundende munthu onena kuti sanayimbidwe mlandu moteromo nde kuti ndikuphwanya malamulo. Tinapemphaso belo pa 24 December ku High Court kuti iwo Achimwendo apatsidwe belo kuti mlandu wawo aziyendera kuchokera ku nyumba. Nde achacha anatiuza kunena kuti atumiza chigamulo cha belo pa email. Komano mpaka pano chigamulocho sichinafike ndeti kungodikirabe. Bungwe la Human Rights Consultative Committee HRCC lapempha President Peter Mutharika kuti asainire bilu yosintha lamulo la thumba la ndalama zachitukuko cha madera ndi kulola kuti ndondomeko zoyenera zikonzedwe zotsogolera momwe thumbali lizigwirira ntchito. Mkulu wa bungweli a Robert Mkwezalamba wauzatira nkhani kulilongwe kuti kulephera kuvomereza lamuloli kusokoneza ntchito maka zachitukuko zosiyanasiyana zambiri mripoti la John Paul Kayuni. Bungwe lomenyera ufulu wa anthu la Human Rights Consultative Committee HRCC lapempha President Peter Mutharika kuti asainire bilo yomwe ikufuna kusintha malamulo a dziko lino kuti mwazina pakhale thumba lapadera la chitukuko cha madera Constituency Development Fund CDF. Wapampando wa HRCC Robert Mkwezalamba wati thumbali lithandizira kukhazikitsa ntchito za chitukuko za madera zosiyanasiyana zomwe zingathandizirenso kupititsa chitukuko cha dziko lino patsogolo. Mkwezalamba komabe ati pakuyenera kukhazikitsa ndondomeko zapadera zoti zizitsogolera kukhazikitsa kwa thumbali kuti zinthu zichitika poyera komanso kuti thumbali ligwiredi ntchito yake. Ndiye kuzera mukutusisa lamulo limene ku parliament ifeyo timachiona chanzeru kuti pakhale ndondomeko chizungu limati guidelines zimene ziwunikire kuti kodi chithumba chimene chiziyendesedwa bwanji ngati njira imodzi yolepheresa zimene zimachitika mbuyomo kuti ka MP mwina amabweresa anthu omanga mlatho. Koma wapampando wa bungwe la National Advocacy Platform a Benedicto Kondowe wati President Mutharika asasayinire lamuloli mmene lilili. Akondowe ati lamulo lomwe aphungu a nyumba ya malamulo analivomereza lili ndi kuthekera kolowetsa ndale pakayendetsedwe ka thumba la CDF. A president asawumirizidwe kusayinira lamulo limene likamba kunena kuti aphungu a nyumba ya malamulo sakufuna kumvera zimene anthu ena akunena kapena kuti nthawi ikupita. Koma ndikhani yolemekeza malamulo. Chifukwa tikatero ndiye kuti tikwalola nyumba ya malamulo kuti azipanga china chilichonse chimene iwo akufuna. Nyumba ya malamulo posachedwapa inavomereza lamulo lomwe lili m'manja mwa president kuti alisayinire lomwe likupereka mphamvu kwa aphungu a nyumba ya malamulo kuti azitsogolera momwe thumba la CDF lidzigwirira ntchito zomwe mbali zina sizikugwirizana nazo. Ndine John Paul Kayuni. Unduna za umoyo wadandaula za kukwera kwa chiwerengero cha anthu omwe akupezeka ndi nthenda ya kolera kuchokera pomwe munthu oyamba anapezeka mu Novemba. Mneneri mu unduna wa Adrian Chikumbe wati pano pomwe sukulu zatsekulira ophunzira aonetsetse kuti akutsata njira za ukhondo pofuna kupewa kufala kwa nthendayi. John Paul Kayuni wadzanso ndipotire. Mneneri mu unduna za umoyo Adrian Chikumbe wati maola 24 apitawo mdziko lino mwapezeka anthu awiri omwe akuakayikira kuti akhoza kupezeka ndi nthenda ya kolera ndipo akuwayang'anirabe. Achikumbe alangiza kuti pamene sukulu zatsekulira anthu akuyenera kulimbikitsa ukhondo osati msukulu zokha komanso m'malo onse kuphatikizapo m'misika pofuna kupewa kufala kwa nthendayi.
maola 24 apitawa sipanapezeke wina aliyense ndi kolera koma kwapezeka oganiziridwa ku Lilongwe awiri kuti atha kukhalanso ndi matenda amenewa a kolera ndiye tikuwafufuza ndiyodandaulitsa kuti matendawa akupezekabe makamakanso tikuopa kuti pano pamene sukulu zatsegulidwa ndikofunika ndithu tiyesetse kutsatira njira za ukhondo. Womenyera ufulu wa zaumoyo Amaziko Matemba walimbikitsa oyang'anira sukulu kuti aonetsetse kuti akulimbikitsa ukhondo msukulu zawo ndi kupewa kuti sukulu zikhale malo omwe nthenda ya kolera idzifalikira. Masukulu ayisese ndithu kuti zonse zofunikira za ukhondo zili mchimake kuti ana amene apita ku sukulu asapezeke kuti apezeka ndi matenda amene wa kolera. Komanso tipadziwa kuti masukulu ambiri fupi ndi masukulu anthu amanga mabizinesi osiyanasiyana kugulitsa katundu ena kugulitsa zokudya kumene. Ndikukhulupirira kuti asukulu komanso akunduna za umoyo ayendera anthu amenewa kuti ayesetse kuti zonse zimene akugulitsa malo akugulitsa ndi ukhondo. Kuyambira pa 1 November 2025 pamene munthu woyamba anapezeka ndi nthenda ya kolera mnyengo ino, unduna wa zaumoyo watsimikiza kuti mdziko lino mwapezeka anthu 15 ndi nthenda ya kolera. Ndine John Paul Kayuni. Akuluakulu a ndende mdziko muno ati chiwerengero cha akabwerebwere ku ndende chachepa kuchokera pa 30 pa 100 aliwonse kufika pa 20 pa 100 aliwonse, ndipo ati izi ndikamba ka ntchito yobwezeretsa mtendere pakati pa olakwiridwa ndi olakwa yomwe amati Restorative Justice and Peace Building Initiative pa Chingelezi. Hastings Jimani ndi zambiri mulipotiri. Mneneri wa ndende mdziko muno Steve Meke wati program yobweretsa mtendere pakati pa olakwa ndi olakwiridwa ikulimbikitsa kuthesa mkwiyo pakati pa manja a olakwa ndi olakwiridwa. Ameke ati panopa chidwi chawo chili pakuthandizira kukhululukirana pakati pa eni ake olakwa akaruka ku ndende ndi olakwiridwa. Tikulimbikitsa mikumano ya mabanja amene kuli munthu amene adalakwira anzake ndi mabanja amene kuli munthu amene adalakwiridwa. Komanso tachilimika kukumana ndi anthu m'maderamu kuti adziwe ubwino okambirana ngakhale kuti winayo ali ku ndende, koma ncholinga chona mikwiyo kapena nkhawa zimene zilipo zithe kuti wina amene ali ku ndende akatuluka adzalandire bwino ndi anthu amene azikhala nawo kumidzi kapena kumatawuni. Izi tutaona kuti zikuthandiza kwambiri, ndipo tikhoza kutsimikiza kunena kuti chiwerengero cha anthu amene akubwereranso ku ndende chachepa. Victor Muhango omwe ndi mkulu wa bungwe la Center for Human Rights Education and Advice CREA ati nzokoneresa kuona kuti ambiri akatuluka mu ndende akukhala osinthika kwambiri. Titakuyamikira ma-NGOs ena ake amenenso amaonjezera zimene prison akupanga ngati feso ndi ma-trades amene ma prisoners. Ndifosangalala kunena kuti tikamayenda m'mizimu tikapeza anthu amene aja kuti anathandizidwa ali prison akupanga chimozimozi. Ndi a prison wagwira ntchito yotamandika kwambiri. Malinga ndi Ameke panopa ntchitoyi ili mu gawo lachiwiri, ndipo ati gawo loyamba lachitika zaka zitatu zapitazi. Malo mwa Zodiac kuno Balaka, ndine Hastings Jimani. Chimanga cholemera matani 2,640 mwa matani 103,000 agawo loyamba la matani 200,000 omwe dziko la Malawi linagula ku dziko la Zambia lafika mdziko lino kudzera pa chipata cha Mchinji Mwami. Galimoto zonyamula katundu za ku Malawi komanso Zambia zokwana 88 ndi zomwe zakhala zikunyamula chimangachi kuchokera pa 1 January kufikira lero. Blessings Kangombera ndi ripotiri. Pa 31 December chaka chatha, dziko la Malawi linayamba ntchito yonyamula chimanga cholemera matani 103,000 mwa matani 200,000 omwe lidagula mdziko la Zambia. Kuchokera tsikuli, pano galimoto zonyamula katundu zokwana 88 zadutsa kale pa chipata cha Mchinji ndi kulowa mdziko lino ndi chakudyachi, malinga ndi akuluakulu pa chipata cholowera cha Mchinji. Mmawa wa Lolemba galimoto zonyamula katundu 56 za dziko lino komanso Zambia zanyamula chimangachi kuchokera ku chipata mdziko la Zambia, chomwe chikuyembekezereka kukatsitsidwa ku nkhokwe za boma za National Food Reserve Agency ku Lilongwe. Masiku apitawa nduna ya zaulimi a Rosa Mbirizi inati ntchito yobweretsa chimangachi kuno kumudzi ikuyembekezeka kutsirizika usanafike mwezi wa Machi chaka chino. Kumbali yake nduna ya zaulimi mdziko la Zambia a Ruben Tolophiri anati boma lawo lithandizira kuti chimangachi chifike kuno ku Malawi mu nthawi yake. Dziko la Malawi linagula chimangachi ku dziko la Zambia pogwiritsa 137 billion kwacha kuti athandizire anthu omwe alibe chakudyachi mdziko lino.
kuonjezera apo chimanga chagawiranso manja omwe akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi nyengo ino ya mvula malinga ndi nduna ya zaulimi a Rosa Mbirizi. M'malo mwa Zodiac mchinji ndine Blessings Kang'ombe. Mukona nkhani pano pa Zodiac ndipo ndine chisomenyo yenda tisanapitirire tonenso mitu ya nkhanizi. Loya mlembi wankulu wa MCP Richard Chimwendo Banda wati boma likusunga mkuluyu mosatsata malamulo. Unduna zomwe wadandaula zakukwera kwa chiwerengero cha anthu omwe awapeza ndi nthenda ya kolera. Nthambi yona zenyengo yachenjeza kuti mvula yamphamvu igwa m'madera ena mdziko lino sabata ino. Ndipo munkhani zina boma la dziko la Uganda latsutsa zoti ili ndi malingaliro ofuna kugwetsa intaneti nthawi yachisankho. Tipiteni nkhanizi. Nthambi yona zenyengo yachenjeza kuti mphepo yomwe ikudutsa ku Mozambique ichititsa kuti dziko lino lilandire mvula yamphamvu kuyambira lachitatu sabata ino. Koma mkulu wa nthambi ya Lucem Tiratira wati namondwe wa Grant yomwe wakhala ali pa nyanja ya India kwa masabata atatu tsopano watsika mphamvu zomwe zikuonesa kuti palibe chiopsezo cha mvula cha namondwe yomaka ku dziko lino. Zambiri mu ripoti ili la Imon Perengo. Amalawi ayembekezere nyengo ya mvula yamphamvu kuyambira lachitatu likubwerali, pomwe nthambi ya za nyengo yati yapeza kuti kusintha kwa mpweya m'dera la Mozambique kukhudza dziko lino. Mkulu mu nthambi a Lucem Tiratira adapereka chenjezo pa mvula yamphamvu imwe igwe mdziko linoyi lero lolemba kapena mawa lachiwiri. Iwo akuti Amalawi adenkhawa kwambiri ndi mvulayi osati namondwe wa Grant yemwe wakhala ali pa nyanja ya mchere ya Indian kwa sabata zapitazi. Amtiratira atsindika kuti dziko lino silili pa chiopsezo chokhudzidwa ndi namondweyu ponena kuti watha mphamvu ndipo safika kuno ku Malawi. Ife maso athu pakali pano tikuyang'ana mu Mozambique Channel momwe mukuoneka kuti mukhozanso kubadwa ka low pressure system kena kake kamene kakhoza kutibweretsera mvula yochuluka ku Malawi kuno. Oti mwina lero kapena mawa tikhala tikumapereka chenjezo. Katswiri pa zaulimi a Ronald Chilumpha wati kupitirira kwa mvula yamphamvu ngati iyi ndi chisonyezo cha kusintha kwa nyengo pa dziko lonse. Iwo apempha alimi kuti ayike njira zapadera zochotsera madzi m'minda mwawo pofuna kupewa kutaya fetereza yemwe anathira kale komanso kuonongeka kwa mbewu. Fetereza ameneyu ndikuti mwachidziwikire wambiri sagwiritsidwa ntchito ndi ndewuzo apezeka kuti wapita limodzi ndi madziwo. Ndiye ndi bwino kuyang'anisisa kuna kuti kodi munda mwanga muchichitika nchiyani. Mwina amene ali kuthekera akhoza kupanga mapulani ona kuti mwina tibweresemonso fetereza wina. Koma kupita chitsogolo talangiza alimi pano. Munda umene tayika manyowa okwanira, mvula ikachuluka, kuonongeka kwake kumakhala kobwerera pambuyo, kumakhala komverera. Kona kuti mbewu imachitabe bwino. Ife ndi dothija limakhala masuka bwino. Dziko lino lakhala likulandira mvula yamphamvu kwa sabata zoposa zitatu tsopano, zinthu zomwe zachititsa kuti kukhale madzi osefukira omwe akukolola milatho ina ikuluikulu, mbewu komanso nyumba mwa zina mdziko lino. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Imon Piringu. Ndipo bungwe la Beautify Malawi lati lili mkati mosanja ndondomeko zake za zaka zisanu pamene likuyembekezera kugwirira ntchito yake maka zothandiza anthu mdziko muno. Modzi mwa akuluakulu ku bungweli Adengeswayo Jere wanena izi pomwe mkazi wa mtsogoleri wa dziko lino Gertrude Mutharika amapereka kathandizo maka la katundu osiyanasiyana kwa anthu aulumali okalamba komanso amasiye kwa tiye tsabango mu mzinda wa Lilongwe. Zambiri mu ripoti ili la Rachel July. Poyankhula utatha mwambo wopereka thandizo kwa anthu amdera la mfumu yayikulu Tsabango ku Lilongwe, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Beautify Malawi Adengeswayo Jere wati ndi khumbo la mayi wa fuko lino Profesa Gertrude Mutharika kuonetsetsa kuti anthu osowa akufikiridwa m'magawo osiyanasiyana. Ajena atiposa chidwapa bungwe la Beautify Malawi lilengeza ku mtundu wa Malawi ndondomeko yawo ya zaka zisanu yamene atathandizira anthu osowa kuti m'malo mongothandizidwa athe kumadzipezera zosowa za pamoyo wawo wa tsiku ndi tsiku pawokha. Iwo ayamikiranso banki ya NBS komanso Nico Holdings kamba kugwirana nawo manja kufikira anthuwa ndi thandizoli. Ndondomeko limene tibwera oposa chidwa ndonena kuti tiwuze anthu kuti kodi ngati Beautify Malawi masomphenya athu mzaka 5 zikubwerazi tipanga zinthu ziti ndi ziti. Ndipo sachedwapa tikhala tikuwawuza anthu anzathuzo atolankhani kamukumvaso kuti ngati masomphenya athu tikuyang'ana dera ilo ndilo koma zimenezo zikhala mbali imodzi ya zimene tikupanga dziko lino la Malawi pambali ya ukhondo
ndi thanzi la moyo wa munthu. ndipo mkulu wa banki ya NBS Avizenge Kumwenda watsindika za kuzipereka kwa banki yawo pothandiza anthu osowa m'madera osiyanasiyana a mdziko muno. Ifeyo mogwirizana ndi abim ndamene ali maganizo amene akuti atifuna tithandize anthu akuluakulu okalamba ndi ana ovutika osauka. Ndiye ife tinaona kuti ndi chinthu choyenera kuti ifeyo tigwirane nawo manja kuwathandiza pa ntchito imene iyi. Thandizoli lomwe mwazina ndikuphatikizapo ufa, mafuta ophikira komanso sobo ndi ndalama zokwana 100 million kwacha. M'malo mwa Zodiac kuno kulilongwe ndine Rachel July. Yemwe anayambisa mpingo wa Showers of Blessings Apostle Dr. Joshua Jamali Milanzi wapempha anthu andale mdziko muno kuti adzigwira ntchito yawo modalirika komanso mokhulupirika. Polankhula pomwe amakhazikitsa mutu wa chaka chino wa mpingo mu mzinda wa Blantyre, Apostle Dr. Milanzi wati kutumikira anthu mokhulupirika nkofunika kwambiri pa ntchito yotumikira miyoyo ya anthu komanso kusangalatsa Mulungu. Kuchokera ku Blantyre, Christopher Sande watsandiripotiri. Mtsogoleri wa mpingo wa Showers of Blessings Apostle Dr. Joshua Jamali Milanzi wati atsogoleri andale ndi adindo ena mdziko muno akuyenera kugwira ntchito yawo mokhulupirika kuti dziko la Malawi lipite patsogolo. Iwo apemphanso Malawi kuti nthawi zonse adzilankhula ndi kuchita zinthu zofuna kutukula dziko lawo. Ndi wina aliyense mtsogoleri wa ndale wa business kandi wa zamaphunziro wa chipatala tiye tikhala anthu okhulupirika. Tikatero dziko lino Mulungu alidalitsa. Ndingwalankhula Malawi ansanga kuti tiye tisafunire zoyipa za dziko lathu. Chifukwa timalitemberera dzikoli ndi pakamwa pathu. Wina aliyense atenge udindo olifunira zabwino dziko ili. Mkulu yemwe akutsogolera ntchito yolalikira kufikira anthu 1 million ku mpingowu, Mbusa David Kaitano Phiri, wati mpingowu ugwiranso ntchito yothandiza anthu osowa powapatsa chakudya, zovala ndi zina zambiri. Tima agawiranso anthu ochepekedwa. Pali anthu ena amene ali osowa zakudya, ena osowa zovala. Ndiye ifeyo timaonetsetsa kuti tifufuze tipeze katundu ngati ameneyo tikapito kalalikira anthu uthenga wa Mulungu tikwanitsenso kuagawira zosowa zawo zakuthupi. M'malo mwa Zodiac ndine Christopher Sande. Munkhani zina akuluakulu mdziko la Uganda atsutsa malipoti akuti akukonza zogwetsa internet sabata yamawa pomwe anthu mdzikolo akhala akuponya voti. Chipani chotsutsa mdzikolo chakhala chikudandaula zokhudza nkhani ponena kuti boma likufuna kulepheretsa omwe akufuna kumazagawana uthenga wazotsatira zachisankho pa internet. Lachitatu sabata latha kampani yogawa internet ya Starlink yalengeza kuti yayimitsa ntchito zake mdzikolo italamulidwa kutero ndi akuluakulu a boma. Izi akuti zakolezera mphekesera zoti boma lili ndi malingaliro ogwetsa internet kumeneko. Apanso ndiwo mbere pa nkhani zathu. Pangani click subscribe button kuti nthawi zonse muzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates. Ziwoma kwambiri.